Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj zrobimy dosyć popularne ciasto jajko sadzone, ale nie było go jeszcze na mojej stronie. Będzie idealnym deserem na Wielkanoc. Pięknie wygląda, jest proste, mało słodkie, więc mniej wyrzutów sumienia i pyszne. Zapraszam na przepis. Składniki wypisałam również w opisie pod filmem. Zaczynamy od zmiksowania szpinaku. Najlepiej jak macie świeży szpinak, bo on daje piękny, soczysty, zielony kolor. Tego szpinaku mam 200 gramów. Muszę go rozdrobnić blenderem na papkę. Na początku idzie opornie, ale po chwili już bez problemu. Od razu robi się go bardzo mało. Do misy robota wrzucam 3 jajka, takie duże. Dodaję do jajek pół szklanki cukru i ucieram, aż mi zrobi się taka jaśniejsza masa i puszysta. Jak widzicie, masa wyraźnie pojaśniała. Możemy dodawać olej. Powoli wlewam 3/4 szklanki oleju. Zwykły olej rzepakowy. Pamiętajcie, że u mnie szklanka zawsze ma 250 ml. Dodajemy również papkę szpinakową. Od razu nasza masa robi się pięknie zielona. Teraz musimy dodać mąkę z proszkiem do pieczenia. Do mąki, mam jej 300 gramów, mąka pszenna tortowa. Dodaję 2 łyżeczki proszku do pieczenia. Troszkę zamieszam. Mąkę z proszkiem przesiewam do masy szpinakowej. Mieszam dokładnie do połączenia się składników. Gotową masę przekładam na blaszkę, wyłożoną tylko na spodzie papierem do pieczenia. Boków niczym nie smarujemy. Blaszkę mam o wymiarach 25 na 35 cm. Wygładzamy i wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do 170 stopni, góra-dół i pieczemy około 30 minut. I gotowe. Musimy go teraz wystudzić. W międzyczasie, jak biszkopt mi stygnie, to rozrobię sobie galaretkę. 180 ml wody, wrzątku i 1 galaretkę przeźroczystą. U mnie jest o smaku winogronowym. Rozmieszam, aż się rozpuści i odstawię, żeby wystygła. Drugą, taką samą galaretkę, również przeźroczystą winogronową, rozpuszczę w pół litrze wrzątku, czyli normalnie tak jak jest napisane na opakowaniu. Również wsypuję, rozmieszam i poczekam, aż wystygnie. Wystudzony biszkopt obkrajamy od brzegów, wyjmujemy z blaszki i zabieramy papier. Ciasto wkładamy z powrotem do blaszki. Do szklanki wlałam sobie ciepłą wodę, dodaję sok z cytryny i odrobinę miodu. I taką cytrynowo-miodową wodą będę ponczować moje ciasto, żeby nie było za suche.
Do misy robota przełożyłam sobie 200 g sera na sernik, może być taki z wiaderka. Dodaję sobie 100 ml śmietanki kremówki 30% i około 2-3 łyżek cukru pudru. Ciasto jest nie za słodkie, więc możecie spokojnie dodać nawet 3 łyżki. Ja dałam 2. Zaczynamy ucierać masę. Jak się dokładnie wszystko połączy, to dolewamy galaretkę. Tą galaretkę, którą rozpuściliśmy w mniejszej ilości wody, w 180 ml. Wlewamy i miksujemy, aż się połączy. Galaretka musi być już wystudzona. I gotowe. Przekładamy teraz naszą masę na biszkopt. Wygładzamy dokładnie i możemy układać brzoskwinię. Mam brzoskwinię z puszki, odsączyłam z zalewy. Możecie kupić zamiast brzoskwiń morele. Morele są mniejsze, więc jak Wam się uda, to nawet lepiej. Układamy w odstępach, żeby potem wyglądało jak jajko sadzone. Jeśli macie za duże brzoskwinie, możecie ściąć je odrobinę. Będą mniejsze. Ciasto wstawiamy do lodówki, aż stężeje. Ciasto po około 1 godzinie już stężało, galaretka druga nam już całkowicie wystygła. Możemy polewać po wierzchu nasze ciasto. Wstawiamy do lodówki, aż całkowicie zastygnie galaretka. Ja zazwyczaj stawiam na całą noc. Po tym czasie możemy już kroić. Jeśli podobał się Wam mój przepis, spróbujcie zrobić takie w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam Was również na moją stronę swojskiejedzonko.com oraz na moje playlisty na YouTube. Do usłyszenia!